Bonswar e byenveni pour swiv nouvel pour sa Mardi le 21 Zanvye. Nou demar avek gran tit sa nouvel. PMC pe fer prosedir pour tir en fanmir ki'n antre ilegalman dan en lakaz vid Perseverance. Ladwann in dekrir sitiasyon kot kliyan i kolekte parsel airport konman kritik akoz servis pour kliyan pey fre ladministrasyon i en pe dousman. Lafreyer ki kapab annan en lepidemi flou lo nivo mondyal in fer Lotorite Lasante met an plas mezir sirveyans pour bann pasaze ki ariv dan pei sorti Lasin. E Lanmerik, tim legal ki pe reprezant Donald Trump i demann Sena pour pa ziz li pour retir li o pouvwar akoz sa i kont Konstitisyon. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Komisyoner Ladwann in dekrir sitiasyon kot dimoun i vin sers zot parsel kot airport konman kritik akoz i kontinyelman annan kourye ki pe rantre. Tandi ki kliyan i konplent ki depi ki Komisyon Reveni in entrodwir fre ladministrasyon, servis i dousman e zot bezwen vin met gran laliny kot airport. Bomaten dan 9 er, kot kliyan i pran parsel, kot seksyon kargo ti en pe vid. Kliyan i fer zot peyman 100 roupi dan en lot lasal e apre sorti ek zot dokiman pour vin sers zot parsel. Depi ki annan lentrodiksyon fre administrativ, prosedir i pli dousman ki labitid e dimoun i konplent ki parfwa zot debout dan gran laliny. Wi, parey ler keksoz i vini, ler nou bezwen vin apepre 1 erdtan, 2 erdtan pour nou ganny nou kargo. Menm ler pa pey sa 100 roupi, ou kapab ariv la 8 er en kar, i menm zafer, i ouver 8 er edmi, me pros 9 er, akoz laliny i long, ou debout 1 erdtan kot cashier, epi ou vin ankor 2 erdtan la pour vin pran kargo. I en gaspiy letan. En pe slow, en pe, selman ou war, ou pe gete konmsi en pe, i annan en pe blokaz. Ay parler nou ganny retar ek louvraz. Apre i annan bann kliyan i en pe fristre kantite letan zot pe fer dan laliny, zot vin la, apre tourn laba al peye, retourn ankor dan laliny. Ti kapab fer li en pe pli fasil. En pe dousman, dousman, war. Kantite letan war ou pe espere? Depi 1 erdtan, war. Anndan, kot bann sak i ganny stoke, i plen avek keksoz pour kliyan. Toulezour, i annan kourye ki vini abor avyon e sa i met presyon lo resours ek lespas ki Ladwann i annan. Aktyelman, Komisyoner Ladwann, Paul Barak, i dekrir sitiasyon konman kritik. Sitiasyon i en pti pe kritik akoz i annan en kantite flight ki pe antre e nou pa pe kapab fer sorti sa kantite kourye pour redwir sa kantite backlog. Me selman avek sa bann laranzman ki pe ganny fer pour met bann cashier dan bann diferan landrwa kot ti napa pour anmas sa larzan. Sa laranzman pe ganny fer e mon pe mazinen pandan sa semenn oubyen semenn prosenn, nou pou vwar sa diferans. Mon ganny konpran dimoun i en pti pe fristre, par egzanp, si zot parsel i reste la pour 7 zour, zot bezwen pey 20 roupi rent par zour. Ki zot pe fer pour sey retir keksoz pli vit e anpese ki dimoun bezwen pey sa bann fre? Lo kote sa peyman rents par zour, sa nou pou bezwen koz avek Komisyoner Zeneral pour gete ki meyer fason ki nou kapab aziste sa sitiasyon, akoz alafen di zour, i pa neseserman lafot sa kliyan ki zot marsandiz in reste deryer. Pour bann kliyan ki sorti Praslin ek La Digue, zot en pe konfize e fristre avek nouvo lalwa pour pey fre ladministrasyon. Nou dimoun Praslin, pour nou ganny nou parsel, nou bezwen al Mahé. Al Mahé, peye, pey tiket, be finalman, lekel mon bezwen fer sarze? Mon bezwen fer sarze customer, ou konpran? Mon pa war li en bon desizyon, mwan. Ou konpran? Akoz zot devret mazin lezot dimoun. Napa zis Mahé. Mon pa pe zis pran en loto, al kot airport, al anmas mon parsel, mwan. Mon bezwen gat en zournen, al Mahé, pey en tiket, kwa, pour mon vin anmas zis en parsel, anplis pour mon pey 100 roupi ankor laba, mon parsel pa kapab arive. Anplis nou pe pey door to door, i pa ariv kot nou. Be sa, finalman, ou konnen ki pou arive, mon krwar, mwan, sa bann website pou konmans degoute anvoy parsel Sesel, ship Sesel. Mon pa konnen ki mannyer nou pou ladan, si SRC pou kapab ed nou dan bann fason koumsa. I konmans fer ou degoute fer biznes. Mon santi pour dir sa SI, SI ki'n ganny pran san gran konsiderasyon pour bann zabitan, sirtou Zil Pros. E mon santi pour dir sa i en pti pe tro bokou. Si en dimoun i fer vini plizyer parsel, i mean ki pou 100 roupi pour sak parsel. E menm si ou'n aste en item ki pli ba ki 100 roupi, let's say ou'n aste en item pour 50 roupi, still ou pou bezwen pey ou sa 100 roupi, ki mwan mon santi en pti pe tro bokou pour lepep Seselwa, par lefe ki nou deza pe pey shipping fee pour bokou bann item ki vin Sesel. So when people are forced to buy overseas, why are we then penalised with an extra charge on top of that to get our stuff out. Pour bann kliyan Zil Pros, Msye Barak i dir ki dek ki zot etabli sistenm peyman laba, kliyan ava war en amelyorasyon dan servis. Osito ki nou kapab etabli en dimoun Praslin pour kolekte sa larzan, then sa bann kourye operater, zot ava fer zot louvraz normal, zot ava anmenn sa bann parsel Praslin, fer laranzman pour mont Praslin, e apre la Praslin sa dimoun i vin pey kot nou, i fini. E bann dimoun La Digue osi ava desann Praslin, me firamezir ki nou ganny plis dimoun, nou kapab pozisyonn dimoun La Digue si neseser. Ladwann i dir ki negosyasyon i ankor pe kontinyen avek bann operater kourye pour ki zot desarz zot responsabilite anver zot kliyan e delivre parsel devan laport kliyan dapre zot lagreman. Nou'n apros DHL ek FedEx, me zot dir ki zot pa dan en pozisyon pour fer komanter lo sa size. Nou pe kontinyen bann negosyasyon avek bann operater kourye pour ganny zot korperasyon, e zot pe donn nou sa korperasyon ki neseser pour nou kapab redwir sa lanbouteyaz, e nou espere ki dan bann mwan ki pe vini, keksoz i ava kapab normalize. Konbyen letan ou krwar pou pran zot pour kapab met sitiasyon anba kontrol? I en pe difisil pour dir akoz pour ganny dimoun extra pour travay, i annan en seri process. Me nou, nou pe pran bann dimoun ki deza dan sistenm pour esey deplway zot dan bann diferan landrwa. E mon pe prezimen ki dan en mwan, en mwan edmi, petet nou ava kapab met sa sitiasyon anba kontrol. En fanmir pe sipliy avek lotorite pour ed zot ganny en landrwa reste apre ki zot in antre dan en lakaz vid Perseverance e PMC demann zot pour sorti toudswit. Sa lakaz ki zot in antre ladan i enn bann lakaz prefab ki dimoun ki ti ladan in sorti en pe letan pase. PMC i dir ki zot in konmans prosedir pour fer sa fanmir sorti dan sa lakaz o pli vit posib. Ronnie Lalande e Josette Matombe ti antre dan sa lakaz Perseverance semenn pase avek zot pti baba 3 mwan. Sa i apre ki en dimoun ki reste la obor sa lakaz ti enform zot ki annan lakaz vid Perseverance ki dimoun pe vandalize e servi pour fer bann akt ilegal ladan. Sa de dimoun in antre dan sa lakaz zis pour zot kapab ganny en landrwa pour zot reste e petet apre al kot PMC pour fer prosedir pour kapab met sa lakaz lo zot e ki zot ava kapab konmans peye. I annan plis ki 20 an depi ki Josette in fer laplikasyon pour li ganny en lakaz, me ziska prezan i pa ankor gannyen. 20 an, pe al lo 21 an, mon'n fer laplikasyon. Kot mon'n kapab, mon'n peye. Kot mon pa kapab, mon'n dir zot pour dir, ler mon pe lwe en lakaz, i difisil pour mon pey zot. Plito zot donn mwan en lakaz gouvernman, zot kapab tir lo mon saler direkteman, i pou pli fasil pour mwan. Fransman, pour dir ou laverite, kwa ki'n fer nou antre dan sa lakaz, se ki ler nou al rod en led avek housing, tou kou zot ofer nou landrwa prive ki kout ser kantite pour en fanmir ki pe sey cope, sirtou mwan ki pe seye lo en progranm APDAR ki mon pe war mon pe ganny difikilte. Konpran mwan? So, si ou war mwan mon'n ariv la ozordi la, se ki nou napa en landrwa pour nou ale. Vi ki mon madanm i pey son scheme, parey zot ti dir ek nou lo dernyen ler, pey son scheme pandan en an drwat, zot ava konsider li. Be mon madanm in fer sa ki zot in dir ek li fer, be selman nou pa pe war nanryen an retour. So, nou war nou ki ler nou'n antre dan en landrwa ki'n deza vandalize, parey ou trouve la next door, ki pa nou ki'n kase, nou napa landrwa pour mon dormi deor avek mon zanfan, mon'n bezwen antre. Ronnie i konpran ki'n antre dan sa lakaz ilegalman, me in dir ki zot in napa swa akoz zot vreman napa en lot landrwa pour zot ale. Difikilte ki mon pe rankontre i senp. Mon ti en dimoun ki ti lebra in tonbe akoz depresyon lavi. So, mwan, mwan menm, mwan, mon'n pran sa step lo mwan menm, lo mon own, akoz mon annan 40 an, mon annan fanmir ki mon pe formen. So, mon dir, enough is enough. Why not arete pour mon sey reform mon lavi anmenmtan avek mon fanmir? So, ler ou pe gete la, zot dir ek ou koumsa, fer konmansman, kot ou bite dan milye semen, zot ava ed ou. Mon'n fer konmansman lo mon own, mwan. Mon'n bite, mon pe demann en led, se tou ki mon pe demande, zis en lozman par lao latet mon fanmir. I pa ti anormal, i pa ti pou bon war mon pe pran tou mon keksoz, pe met anba Independence House, ki pe donn lokipasyon tou dimoun. Mon war tou laport ki mon pe tape, i ferm dan mon figir, e mon menm ganny konsidere konman en dimoun nanryen fer, akoz mon pe Mon pe seye, mon pe seye, mon ser, konpran mwan. Dan lavi, ou bezwen seye pour ou konnen kot ou pou arive. Ou bezwen aim high pour ou kapab ariv kot ou pou arive. Ou konpran mwan? So, mon pa parfe, mwan. Ou konpran mwan? Be in ariv en leka ki mon war mon laport ki mon pe tape is not the right door or in fini. Ou konpran mwan? Ou a krwar konmsi i annan en miray devan mwan, partou kot mon vire, mon pa war ni en lader pour mon konnen pour dir mon kapab pas la, oubyen laport, mon konnen pour dir sa mon kapab ouver pour mon war lot kote. So, mon lavi ti'n arive ki mon en miray tou alantour mwan. Lo son kote, Sef Egzekitif PMC, Evelyn Anta, i dir ki ler zot ti aprann ki en fanmir ti'n antre dan en lakaz ilegalman Perseverance, son bann zofisye ti al fer vizit pour zot vwar pour zot menm. E letan zot in vwar sa fanmir laba, la, parey prosedir PMC fer provizyon, zot in donn sa fanmir 24 erdtan pour sorti dan sa lakaz. PMC ti anvoy en let pour sa de dimoun pour demann zot pour sorti. Sa let nou ti issue li Merkredi, e Zedi desito sa madanm ti demande pour li vwar mwan, ki nou'n vwar li e nou'n met devan li sitiasyon. OK, i annan en sistenm ki fason ki gouvernman i allocate lakaz, e nou PMC, sa bann kliyan i bezwen fini ganny en let avek Departman Housing pour dir zot ki lakaz ki zot pe al ladan, e la zot vin avek zot let kot nou, kot zot fer tou prosedir, zot siny zot lagreman, zot vin en kliyan PMC. Dan ka ki zot napa enn sa let, zot pa sipoze pe antre dan lakaz. E la nou, nou bezwen fer mannyer pour nou tir sa dimoun dan lakaz, pour sa dimoun ki in ganny sa let, i a kapab antre dan son lakaz. Miss Anta i dir ki in ganny met dan son latansyon ki Josette i annan en laplikasyon pour ganny asiste avek en lakaz. E selman malgre ou annan en laplikasyon, nou bezwen swiv fason ki alokasyon i ganny fer, esper ler in ariv nou tour pour nou ganny asiste. Savedir ou pe dir mwan sa lakaz ki sa madanm i ladan, i annan dimoun ki'n ganny let ki pou ganny sa lakaz? Definitivman, bann alokasyon in fini ganny fer pour tou sa bann lakaz Perseverance. So, akoz ti annan komite alokasyon ki ti zwenn depi lannen pase, e nou'n fini deside, mwan mon asiz lo la konman en manm, nou fini deside bann dimoun ki pe sorti sa bann lakaz, bann lezot dimoun ki pou antre. So, i annan dimoun ki pe espere pou antre dan sa bann lakaz. Me sa de genn ki'n vwar sa lakaz i ete an se moman, i fer annan dout si sa i vreman leka. Dapre konpran, sa lakaz ki Ronnie e Josette in antre ladan semenn pase, i ti dan menm de genn parey sa enn obor li, e ki vwazen in ed zot pour netwaye, pour zot kapab antre avek zot pti baba. E pour esey rod en solisyon pour zot problenm, yer Josette ek Ronnie in ekrir en let Prezidan Danny Faure pour eksplik li zot problenm e vwar dan ki fason zot kapab ganny ede. E en kominike sorti kot Departman Lakaz in dir ki sa fanmir i byen dokimante avek sa departman, e malgre ki zot annan en kantite lannen lo lalis pour ganny lakaz, sa fanmir pa zwenn kriter fondamantal pour zot ganny asiste avek en lakaz ansanm avek lezot aplikan ki pe kontribye atraver Home Savings Scheme parey polisi i demande. Sa kominike i dir ki pandan lannen 2019, Minister Zafer Lafanmir in travay avek sa fanmir pour ed li stabilize, pour fer ki zot kapab zwenn kriter pour ganny en lakaz, me i malere ki sa fanmir pa'n pran lavantaz sa gidans ki zot in ganny ofer. Lotorite Lasante in met an plas serten mezir sirveyans pour bann pasaze ki ariv dan pei sorti Lasin, la ki annan lafreyer ki kapab annan en lepidemi flou lo nivo mondyal. Lotorite Lasante pe osi sirvey bann dimoun ki'n resaman retourn dan pei sorti Lasin. Lasin i annan kat dimoun ki'n mor avek viris coronavirus, sa viris ki okazyonn sa flou avek sentonm parey lemoni. In en lazournen parey labitid pour bann komersan ki annan lyen avek Lasin. Dan lavil Victoria, sa bann komersan pa'n montre okenn siny lenkyetid lo bann ka flou ki pe ganny raporte Lasin. Bokou i menm krwar ki en tel sitiasyon pa nouvo e napa gran risk pour Sesel ni Lasin. Me Lotorite Lasante isi in konmans prosedir pour teste tanperatir bann dimoun ki antre dan pei sorti Lasin, an kontan sirveyans aktiv, parey ti leka pour anpes SARS antre dan pei an 2003 ek Ebola pli resaman. Sa lepidemi i vreman fer nou konsernen akoz nou pe fer fas avek en viris ki ziska prezan nou pa konnen. E ziska prezan nou pa konnen ki kantite dega sa viris i kapab fer. O debi, nou'n konpran pour dir sa viris i ganny transmet sorti lo zannimo pour vin lo imen. Sanmenm sa bann dimoun in malad, me ki kantite efikas, i efikas pour transmet sorti kot en dimoun pour en lot, nou pa ankor konnen. E tan ki nou pa konn sa, nou bezwen lo alert, akoz si sa viris i sanze, akoz i kapab sanze, i kapab mutate, si sa viris i mutate, e i fer ki transmisyon sorti kot en dimoun pour en lot i vin pli efikas, then nou kapab annan plis ka. Pour le moman, i annan kantite lenformasyon ki nou napa, so nou bezwen atann ki bann expert, WHO ek lotorite Sinwa i dir lo la. Lasin li menm, dan lavil Wuhan, kot sa lepidemi flou ti komanse, en katriyenm dimoun in mor, sa i en zonm 89 an. Plis ki 200 ka in ganny raporte e sa maladi in ariv Beijing e osi pli lwen ki Lasin, Zapon, Thailand avek Sid Kore. Lo kote Sesel, apard bann mezir sirveyans, lopital Anse Royale i sa landrwa kot sispe ka coronavirus pou ganny admet. Bann dokter in dir ki zot annan tou lekipman neseser e zot in osi byen prepare pour tret bann ka. E lo en lot size medikal, Dokter Louange i donn plis detay lo sitiasyon larouzol dan pei. Nou annan 17 ka sispe e nou annan trwa ka ki'n konfirmen, ki nou ti konfirmen Vandredi. Sa bann ka sispe, zot disan in ganny retire e esantiyon i laboratwar kot nou pe esper pour teste. Tou sa bann dimoun dan sa 20 ka, zot tou zot stab. Kondisyon lasante i stab. Larouzol napa tretman spesifik, so ou tret sentonm. Savedir si ou annan lafyev, ou bezwen pran paracetamol e sirtou rest. Laplipar dimoun i pou ganny trete se li, e letan zot se zot, akoz zot pe touse, zot pe eternye, i enportan ki sa i ganny fer dan bann tissues, e sa bann tissue i ganny zete dan en fason apropriye. E zot bezwen reste en pe alekar avek lezot manm lafanmir ki zot, zot pa annan sa larouzol akoz zot kapab transmet. Touzour an sa ki konsern lasante, Sesel i ekspekte pli byen ranforsi kontrol lo bann latizann ki antre dan pei, la ki i anvizaze zwenn Lazans Afriken pour Medikaman ki kouver bann pei Linyon Afriken. Sa i vin apre ki Konsey Minis in aprouv ratifikasyon trete Lazans Afriken pour Medikaman resaman. Pour plizyer lannen, in dezir Lafrik pour kree son prop lorganizasyon ki kontrol e regilariz bann medikaman ki antre lo sa kontinan. Sa i akoz zot in vwar ki anviron 40% bann medikaman ki an sirkilasyon i pa orizinal. Tar lannen pase, Linyon Afriken donn son lakor pour kree sa Lazans Afriken pour Medikaman e avek laprouvasyon Konsey Minis, sa i a ofer posibilite ranforsi kontrol lo bann latizann ki antre Sesel. Bi sa trete se pour kree sa lazans, Lazans Afriken pour Medikaman, e bi sa lazans li se pour fer sir ki enn, bann lalwa ki kontrol latizann dan bann pei Lafrik i armonize, savedir tou pei i fer plizoumwen menm keksoz, lalwa i armonize, e i armonize avek bi pour fer sir ki nenport landrwa dan Lafrik, bann latizann fo, bann latizann falsifye pa sirkile, e bann dimoun pa ganny preskri bann latizann ki fo e ki falsifye, akoz si sa i arive, byensir, zot pa pou byen avek sa bann latizann fo e falsifye, e osi pou kree bann lezot problenm lasante ase serye. Sesel i ase avanse dan sa domenn kot i kontrol bann kalite latizann ki i enporte atraver fourniser kredib, e bann latizann, letan i ariv isi, i ganny teste dan en laboratwar. Me sa bann mezir pe ganny aplike selman pour bann medikaman ki Minister Lasante i enporte. Toudmenm, si Sesel i vin en manm sa lazans, i pou benefisye ek bann resours tel ki liv referans e formasyon dan domenn farmasi. Donk sa ki nou, nou pou gannyen avek nou partisipasyon dan sa trete e dan sa lazans, se ki nou pou kapab, parey nou dir, tap into sa bann ekspertiz ki sa lazans pou met ansanm. Nou pou osi kapab ganny zot, sa ki nou apel zot model law, nou pou kapab evantyelman servi zot model law pour nou kapab amelyor nou bann lalwa ki nou annan Sesel. E byensir, zot pou kree bann sant ekselans en pe partou dan larezyon. Nou pou kapab servi sa bann ekspertiz dan sa bann sant ekselans pour nou kapab touzour amelyor nou fason ki nou reglemant latizann. I annan posibilite ki bann maren ek peser Seselwa ki ti travay abor bann bato ton Linyon Eropeen a kapab ganny serten konpansasyon swivan negosyasyon ki pe fer avek Linyon Eropeen. Sa i konsern saler de baz ki date depi 2005, ki ti mwens ki Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, ti rekomande. An 2005, bann peser ek maren Seselwa ki ti travay abor bann bato ton Linyon Eropeen ti pe ganny 1800 roupi par mwan konman zot saler de baz, depandan louvraz ki zot ti pe fer, san kont lezot benefis tel konman tonaz. Me baze lo protokol Lorganizasyon Mondyal pour Travay, ILO, sa ti pli ba ki 543 dolar ki zot ti'n rekomande. Semenn pase, gouvernman ti fer en dezyenm seri kozri avek Linyon Eropeen pour rezoud sa sitiasyon. Premye sesyon ti fer an Novanm lannen pase. Finalman, mon kapab dir ou se ki Linyon Eropeen in rekonnet pour dir i annan en mal enterpretasyon lo kote zot bann bato i konsernen. Zis zeneralman, enterpretasyon ki bann ship owners, bann lazans bato, zot ti pe pran, se ki zot pe get at the total package pa devret pli ba ki ILO standard. Me zot pa ti pe get li konmkwa ki the basic wage pa devret pli ba ki ILO standard. Minister Lagrikiltir ek Lapes in anmas lenformasyon avek omwen 125 maren ek peser Seselwa ki zot in prezant avek propriyeter bato ton Linyon Eropeen. Sa bann dimoun ki'n travay lo bato ton Linyon Eropeen depi 2005. La nou dan faz, apre ki EU in rekonnet sa, pour fer rekonsilyasyon ant nou bann rikord avek rikord ki sa bann ship owners, bann bato EU, zot ava annan, avek lespwar pour nou tonm dakor lo, evidaman, mon panse, lo serten konpansasyon pour nou bann maren peser. Se mwan prosen ki bann maren ek peser i ekspekte ganny zot konpansasyon apre ki gouvernman Sesel ek Linyon Eropeen i ava siny en lakor. Mon'n fer kler avek EU se ki nou bezwen konmans war laklerte avan ler nou siny sa. However, menm si nou pou'n siny sa protokol an Fevriye, e sa pa ankor ganny rezoud, protokol i fer provizyon ki si i annan okenn liabilities, okenn larzan ki ganny drwa, dan en fason ou lot ki ganny prouve anba bann protokol avan, i bezwen ganny sorted out. Donk konbyen bann maren ek peser Seselwa pou gannyen, sa pa ankor determinen pour lemoman. Ozordi apremidi, Prezidan Linyon Enterparlmanter ti adres en sesyon spesyal Lasanble Nasyonal. Madanm Gabriela Cuevas Barron i en Meksiken e an 2017 i ti ganny elekte Prezidan Linyon Parlmanter an Zenev, Laswis. Madanm Gabriela Cuevas Barron ti fer remarke ki i annan se moman dan lemonn en gro deba. Me en gro deba ant bann ki krwar dan sa model demokrasi parey nou konnen, e lezot ki an faver en sistenm otoriter oubyen popilism. Me i ti azoute ki Seselwa i annan en leson pour sa bann pei. Here in Seychelles, you're a young country, a young democracy, but also you have a very important message to all Africa and to all the planet, which is the importance of dialogue. It doesn't matter if you have one party at the presidency and a different party with a majority in the National Assembly. You are all sharing the same mandate, which is to talk, to have dialogue, to build bridges, to find solutions for the people that you represent. And that's the spirit of parliamentarism, to find solutions through dialogue. I believe that our generation has very important decisions to defend democracy and to defend human rights. But also, we need to take a very important decision for our planet. We need to take politics seriously and to put persons at the center of all our decisions. The only way that the economic debate makes sense is when we think on how this is going to affect people, the persons that are trusting on us. The only way that legal reforms are making sense, again, is when we think on the persons, how our decisions are going to affect or benefit the people in our homes. Dan son remark, dirizan zafer gouvernman Charles de Comarmond, parmi lezot size, ti koz en bon pe lo en sizesyon pour met bann pti leta zil parey Sesel dan en group separe dan Lasanble Linyon Enterparlmanter. Akoz apre tou, zot annan bann size enportan dan sa syek ki nou pe viv ladan ki diferan avek lezot pei. Seychelles is one of the smallest and youngest parliament in the world. But the experience we have been through is immense, and this shows the high level of the evolution and development of our democracy in this small and beautiful country. Maybe sometimes in the near future, Seychelles could share this valuable experience with the IPU. To conclude, it is my wish that the IPU continue to be a forum for us, the small island states especially, to voice out salient issues, problems and challenges affecting our country and the world. It is in order to further the development of our people and to ensure that peace and stability continue to reign in the world. Dan son remark, Jean-François Ferrari, ki ti pe ranplas dirizan lopozisyon, ti dir ki en parlman ki for i esansyel pour demokrasi e i esansyel pour devlopman nasyonal. Msye Ferrari ti dir ki Sesel i fyer i form parti IPU ki'n ankouraz zot parey lezot parlman dan sa sans. As far as Seychelles goes, I think this applies. More gender balanced, we have some way to go. Younger, apart from myself with my grey hair, there are young, aspiring members of this National Assembly and others who are aspiring. Transparent, thanks to the great work of the Speaker, we have made this National Assembly, the People's Assembly, transparent and always accessible. More accountable, I think nobody will disagree with that, and also more effective. And this depends on which side of the hall you sit on. But we believe that we have been quite effective over the past few years. E i ti azoute ki zot kapab dir avek konfyans ki piblik i apresye sanzman ki zot in fer dan lafason ki Lasanble i fonksyonnen. E sa kominikasyon ki annan ant Lasanble Nasyonal avek gouvernman dan pei i enn ki egzanpler e ki bokou pei i devret swiv. Se Madanm Cuevas Barron ki ti fer sa deklarasyon apre ki ti annan en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure kot State House. Lo son vizit State House, Prezidan Linyon Enterparlmanter IPU, Gabriela Cuevas Barron, ti pe ganny akonpannyen par Speaker Lasanble Nasyonal, manm Lasanble Nasyonal Jenny Letrodi e Rovan William, e lezot zofisye sorti Sekretarya Lasanble Nasyonal. Madanm Barron i dir ki IPU isi pour ede ranforsi kapasite Lasanble Nasyonal, ki en antite enportan pour en tel pei demokrasi. I am very happy to be here as the first president of the Interparliamentary Union to come to Seychelles. We can help in terms, for example, encouraging youth to participate, women to be more active in politics, to have better skills and tools for the National Assembly and for the Secretariat. So there are a lot of things that we can do institutionally. But also, we need to work closer with the Seychelles. Your delegation at the IPU, led by Speaker Prea, has been very active, raising awareness, information, new proposals in terms of the need to stop climate change. I am very happy also to see that there's a very strong communication between the National Assembly and the government, and that's something that we don't see every day. When you have this cooperation, this good dialogue between the legislative and the executive, you can make things work in a better way. So that's something that I really applaud here in Seychelles, and I believe this should be also a message from Seychelles to the planet. We need more dialogue, we need better politics. Lo son kote, Spiker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, i dir ki si Lasanble Nasyonal isi in bouze ozordi, se gras a lesanz avek bann lezot parlman. Msye Prea in dir ki depi ki Sesel in vin en manm IPU, in annan bokou lesanz kot bann manm Lasanble in ganny sans partaz leksperyans e meyer fason fer avek sa 179 pei ki manm sa linyon. In dir ki zot in menm anmenn en group manm Pti Leta Zil e zot pe swete ki avan ki Madanm Baron i kit sa pozisyon an Oktob, sa groupman i ganny aksepte formelman konman en geopolitical group dan IPU pour ki lavwa bann Pti Leta Zil i pli for. Sa i ava fer ki bokou bann keksoz ki nou pe diskite ozordi la, i ava kontinyen vin lo latab e pour nou kapab sorti avek en keksoz kot nou ava partaz tou nou bann pwennvi ant sa 179 pei e nou ava regarde ler rekomandasyon i sorti, konman nou, konman en pti pei, nou kapab domesticate, nou kapab met bann keksoz dan nou konteks pour nou lokal. I pa tou keksoz ki nou pou kapab anmennen, met dan nou konteks, me nou, nou a regarde konman nou, konman en pti pei zil, nou a kapab benefisye atraver bann diferan rezolisyon ki ava sorti. So, ou pa zis reste ou anfermen, ou dir, be, sa keksoz ki mwan mon pe fer i byen, this is the way to do things. Me ler ou ekspoze avek lezot, ou ganny sans pour ou kapab aprann e pran sa ki pli bon e adapte li dan ou fason isi e ou fer ou parlman mars. Madanm Baron i kit pei demen. SBC pou fer travay esansyel lo son sistenm DTT apartir 11 er diswar tanto. An rezilta sa sitiasyon, SBC 1, 2 ek 3 pou enteronp. SBC pou repran son transmisyon de ki sa i posib. E avek sa, nou ariv ver lafen sa bilten. Demen, i annan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon Nasyonal ki pou fer en sesyon spesyal kot i pou ekout senk dimoun. Avan nou termin bilten, annou revwar bann gran tit. PMC pe fer prosedir pour tir en fanmir ki'n rantre ilegalman dan en lakaz vid Perseverance. Ladwann in dekrir sitiasyon kot kliyan i kolekte parsel erport konman kritik akoz servis pour kliyan pey fre ladministrasyon i en pe dousman. Lafreyer ki kapab annan en lepidemi flou lo nivo mondyal in fer Lotorite Lasante met an plas mezir sirveyans pour bann pasaze ki ariv dan pei sorti Lasin. E Lanmerik, tim legal ki pe reprezant Donald Trump in demann Sena pour pa ziz li pour retir li o pouvwar akoz sa i kont Konstitisyon.